Assurance reassured Chivido 2022. Fans react as they spot Davido and Chioma together in an event. My correct people, this particular one tie wrapper. Before I go dey give una the full gist wey e dey fly up and down for social media right now, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe at the end of this video and hit the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct people, as the matter dey hot like pepper soup, na so I take on drop am for una for table. This particular video now don dey go viral for social media now since yesterday, say Davido and Chioma, they don come back. Sake of say e get one of Davido nephew wey e just celebrate e birthday. Lo and behold, they come see Chioma for there. Una know why people dey react for this particular video? Na because say Chioma never show her face since when we dey hear say him with Davido, they don break up. According to the news where e come from, e come talk say Nigerian music star Davido has been spotted with his estranged fiancée Chioma at a family gathering. The singer and mother of his son Ifeanyi were spotted hanging out with some of Davido's family and members, including his elder brother Adewale, cousin B-Red, and personal lawyer Bobo Ajua and their families. This is the second time Davido and Chioma will be hanging out in public since their alleged split. The former couple hosted friends and family during their son's birthday in 2021. Davido and Chioma relationship took a nosedive in February 2021 when Davido was spotted holding hands with Yafai, an Instagram model, while on holiday in the Caribbean. This was followed by a series of love-up photos of the two that broke the internet in March 2020. My correct people, una see as the matter take land o, no be Lady G dey forge this one. I say make I read am for una, make una no think say na me just carry the matter come, and I still drop the screenshot for una. So wetin dey go around right now, na people dey talk say Davido and Chioma, they don come back. Davido and Chioma, they no even first get the time wey they take break up. Hence, they no come out take their mouth talk say they no dey again. My correct, correct people, una don see am say this Davido matter, the thing e hard o, e hard well well. These Davido baby mamas, they no go fit stay away from Davido. Hence, Davido continue dey give them green light. Una see am when I dey tell una say there is no way wey e be say baby mama go just carry pikin, carry am give nanny, make e follow Davido wey be say dey follow 30 billion gang. Una go say make e stay behind just because say make fans no talk. People dey talk say Sophia Momodu too dey very desperate. Every time go by carry pikin, by follow Davido, take pikin dey cover face. Una don see am now. Chioma for me o, I no feel say e get any time wey be say e no take follow Davido. If Chioma no follow Davido, that means say Davido no invite am. Why some people dey talk say Chioma don move on, Chioma too classy, Chioma too get respect. She no fit mingle herself. E no chop again, e no chop again, e don finish, e don finish for there. Hey, my correct people, e no easy like that to move on o. Hey, baby mamas wey dem don dey there since 90 gbirigidi. Dem no fit move on. Na Chioma wey just come yesterday go come just move on. E no easy, my people, to move on. For the fact say you dey see Davido with all these baby mamas, e no mean say they don come back or they no first break or they keep the relationship private. Nothing like that, my people. Na co-parenting na dem dey do. If una see that video now wey e go viral, in case you no know who be Chioma for there, because I know say some people go still come, they go talk say Chioma no dey there, they no know am. Na Chioma na im wear white t-shirt, so wey e be like say e turn, e dey talk to person, e be like say e bring e tongue come out. When e dey talk to person so, when e wear white t-shirt, e be like say red flower dey the middle. That one na Chioma. So if una see the way they take take the screenshot and the way they take do the video, the something fast fast. Why I dey think e be like that be say, e be like say Chioma sef dey tell this camera people sef say make dem no dey take am join video. E no wan make people see am, make people dey suspense, make people dey suspect like that say whether him with Davido still dey or whether they no dey. Even the same video wey dey go viral now, Chioma sef share am for her own Insta story by herself. But she come cut herself comot. That means say she purposely dey do am all this while, make people dey think say him with Davido no dey see. If you go that her friend dem dey call Faith, she still get am for her Insta story. Even the B-Red, all of them wey dey inside that party, all of them share am for their Insta story. But they come cut Chioma comot. But person wey e be say e capture this video, the person na person wey e be say e dey very, very sharp. So the thing sef, e go surprise the Chioma. Una see am, my people, inside last week when Davido brother first do him pikin birthday, I tell una say Chioma dey for inside that event. E dey inside that birthday. E sit down near him friend wey dem dey call Faith. Una talk say, "Hey, Lady G, you too lie. Talk as far as video no dey." I tell una say to take the video, e hard. That is, even the screenshot sef, the something fast well well. That is the way wey me I take see Chioma. She wear black and black. E sit down with that him friend. Anywhere when you see that Faith, when they invite am for anything, which is B-Red baby mama, I no know whether na him wife. Una know say na that one na him born for B-Red, wey be Davido cousin. That girl wey dem dey call Faith. So him with Chioma, they be bestie. Anywhere when you see am, you must see Chioma for there. And na him with Chioma sit down for that pikin birthday. And na Chioma na him find see when he dey drag with him papa say make he carry am come down, he wan go meet him mama. I try to explain to una as much as possible. Many people still no wan believe, in the sense that even when they know the truth, they go expect you to twist am. But sorry, my people, no dey sabi do twisty twisty. In as much as I no know these people, they are celebrities, and na celebrity gossip na one of the things wey we dey do for this our channel. So my correct correct people, una don see am now say e no easy to leave pikin say make e follow e papa, make people for no talk. This na the same thing when Sophia Momodu dey do, when people dey talk say she don old, make she go look for her husband, make she dey go look for another man. Time don dey go. Ah, she dey desperate. E dey take e pikin cover face. The truth is that Chioma himself, na the same way when Sophia Momodu dey follow Davido, na him Chioma sef take dey follow the Davido. Because the fans don get that thing for their brain say Chioma is too classy, she no fit bring herself come out. As him with Davido no dey again, don move on. Anytime when Davido wan see pikin, e go carry am give nanny. So Chioma want make the fans get that impression say she no dey mingle, she be very reserved person, she be very private person. My people, no be so. As the other baby mamas dey follow Davido, na so this Chioma sef dey follow am. The way me I see am now, I dey talk so. No be say dem dey follow am for fun, dem dey follow am because of their pikin. No woman wey be say e head correct finish. I dey always talk this thing, when e go carry pikin, small pikin like that, e go throway am for Davido when dey follow gang up and down dey go, just because say make fans no talk. And I believe say na the right thing na him Chioma do. So for the fact say dem sit down together, no mean say dem don come back or dem never come back, in the sense that people dey expect say as Chioma and Davido now be like say dem don share garri, as that news just fly up and down say Davido dey chop, dey bench one model when e dey for America, that Caribbean babe. Na there the whole matter, we come dey hear say, ah, dem no dey again o, dem no dey again o. We first dey hear say the one wey Davido give belle when e dey for UK, say that one be like say na him make Chioma pack comot for Davido house. Last last now, that Caribbean babe, that one own sef come enter. Na there people come just confirm say dem no dey again, as far as say Chioma don pack comot for Davido house. So now, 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 when e come be say dem dey see them together, people now no expect am, because wetin people dey think be say automatically they go become enemy. That na the mindset of some people. Different people know the way wey they like to take parent their children together, when they go take do co-parenting together. And for me, I dey feel say this is just the beginning, because when I see Chioma and Davido together, automatically people will just conclude say they don come back. Even the time when they do their pikin birthday inside last year, now some people dey say they don come back, they rock complete, they do this, they don do this. Small time, na the same people still come and say Chioma no get time, e don move on, Chioma no dey waste time. Today now, I don see am say him with Davido now, with their pikin, na dem dey there now. People don still change am again. They don come back. Assurance loading. Na wow for people. If you say make you follow people mouth sha, and if una see am for there, una go see say na the pikin, that is, the pikin dey for there. Only Chioma no dey there with Davido. The pikin dey there. Definitely Chioma must dey for there. And this is just the beginning, because that pikin never even grow. The more Ifeanyi dey grow, the more una dey see Davido and Chioma together. Because school go come, they go call both parents. E go dey there. Una no dey see Imade the way wey Davido with Sophia Momodu dey go their school up and down. Anything wey they call am, Davido must always present, and the mama sef go dey there. So whether Chioma don marry another man today o, whether e no marry another man today o, any man wey Chioma go marry tomorrow, if e be say no be Davido, e go get am for mind say she go always dey into Davido. Why? Because they don share pikin together. Relationship dey easy when person go say bye bye. That is if e be say pikin never come. If pikin don come inside, e dey hard. You no fit say bye bye until that pikin don grow, e don marry, e don be adult, e don dey do im own life. Maybe na you and that man go come be like say una don waka patapata. If not, whether you wan see that man o, or whether that man wan see that woman o, Whether they like it or not, they will always be together. And which I dey feel say this one could be one of the reasons wey make am dey hard for Davido to settle down with one woman, because no woman sef go like am say he marry you, different different baby mama go dey come around you every time, all in the name of their pikin. Make una no forget say the time when Chioma and Davido dey stay together, one of the reason wey make dem dey get wahala be say Sophia dey wan dey come around, e go talk say because of her pikin. And which I no feel say Chioma like am. So definitely, if e be say na Chioma na im Davido marry tomorrow, if e be say the Davido go even marry at all at all, Sophia Momodu and the other one wey dey Yankee, they go always dey around Davido. That is, if other baby mama sef dem no join, they go always dey with am. So when Chioma dey agree to marry Davido, if eventually say the marriage sef go take place, na the thing wey she go dey get for her mind say the other baby mamas, they must always dey around Davido, and she go learn how to bear am. She go learn how to bear am, because that na the thing wey you don see say e dey for ground now. No be say later later you come dey talk say you no wan see them around. E no go work. So Davido sef no go want any woman wey he wan settle down with, wey e be say e no go accept other of the baby mamas. Make I no talk say the children. As e dey accept the children, na so e dey accept their mama together. As Imade come dey grow now, Davido come marry tomorrow, Davido go say make Sophia no enter her house. E go explain to e pikin wey dem dey call Imade say why e no wan make im own mama enter the house. So my people, now see am say the thing get K-leg. So for me, I don't know whether dem come back, because people dey talk say dem don come back, and as some people first talk say e don move on o. When I dey talk this thing last week, dey talk am say, ah, Chioma dey always dey around Davido. Anytime wey e be say una see Ifeanyi, una don see Ifeanyi when Davido dey post, so Chioma dey around. E no be say e just carry am give the nanny say make e go there. Chioma dey around, and especially if dem do event like this, that her best wey dem dey call Faith. Anytime when e be say e present for somewhere, Chioma must dey there. So this one no be say e dey follow am because dem don come back. They are just co-parenting, just the way una dey see Sophia Momodu. Na people no just dey twist am. If na Sophia Momodu una see now, dem go say, "Old woman, you no go go look for your husband. Time don dey go, you too dey desperate. Move on, move on. Ah, Chioma don move on tey tey o, Chioma no dey waste time. Move on." Now when dem don see Chioma now, dem go change am now, talk say him with Davido, dem dey private their relationship, dem dey hide am. Dem no wan make people know. Why dem go hide am? Relationship wey you no dey proud of, na you go dey hide. If Davido no get something, that is, no get skeleton for inside cupboard, why you go dey hide am? Make una no forget say this Chioma himself, e know how to code. E know how to code. If you wan code, e know how to code well well. Chioma and Davido, dem say dem don date for some years before e come know Sophia. Say na Chioma na im Davido first know. That na the vex wey some people dey vex for the Sophia. Say na Sophia na im collect Chioma, na Chioma e first know. Wetin make Davido dey hide am that time if e dey proud of her? Why? Why e dey hide am that time? Because that period when e dey date the Chioma, e dey hide am. Na that period na e take give two women belle. Na e take give Sophia belle, take give Mama Eli belle. So if e be say na true now say e dey hide the relationship again, that means say Davido is up to something. Before we know it, e go give another woman belle again. E wan dey do underground work. Na im make am e dey hide am. As people talk o, ehen. No be me talk am. I dey talk am for those of una wey dey talk say dem hide am, dem comot am for social media. What about the engagement ring? E still carry am comot. Na which kind relationship be that now? You go hide me, you hide my engagement ring, you hide everything about me. That means say, ah, I no dey. That is, person fit hide comot e relationship for social media. But what about the engagement ring? E still come comot that one. Sophia, Davido and Chioma, me, I no fit say dem dey. If dem dey, Sophia Momodu no go fit dey around Davido like that. Dem go lodge for Ghana with another baby mama. E no fit dey. The time when Davido and this Chioma dem really dey, dem no dey show Sophia like that, the way wey dem take dey show am now for video. That one to confirm say dem no dey. As Sophia follow am go UK, go everywhere. Na baby mama, that is, na co-parenting na all of them dey do. Just the way wey Chioma dey do am now. For the fact say we see Chioma with Davido now, no mean say we no go see am next time. Next time, una go still see Chioma with Davido. Ifeanyi just dey grow come now, dem go still see them together plenty, plenty. So people go talk, dem go gossip tire. All Davido baby mamas, Davido dey in good terms with them. All of them must dey see Davido when Davido want. If you can't beat them, you join them. If you be private person, when you don born for Davido, you go carry that your privacy, throw am for one corner. Davido must make you bend down. You must succumb anywhere when he wants am. Na money dey talk now. Anything wey Davido want, the whole baby mama dem go dance to him tune. Anything wey he want, the way wey he want make e be, na so e go be. And this one dey give us impression say the way Davido take dey command, dey give them green light, say dey command all of them, dey order all of them around. E go fit manage polygamy well well. If Davido still decide say he wan marry this Chioma and Sophia and that Amanda together, they go dey for inside one house. Dem go succumb. Make una no surprise o. Dem go succumb o. Forget story. All of them, they go bow down. Na money dey talk. Ah ah. Abeg e. I wan make una throw una own comment below. Make no be like say I talk am finish o. How una see am, how una think am? Una think say Davido and Chioma don come back? Abi una think say na just co-parenting na dem dey do? Make I leave una for here o. I go see una very soon for my next video wey no go too take from now. Abeg, if e be say today na your first time when you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God go bless una for me yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.